emotion, duygu. Happy, mutlu. I'm happy, mutluyum. Unhappy, mutsuz. Sad, üzgün. He is sad. O üzgün. Angry, kızgın or öfkeli. They are angry. Kızgınlar. Excitement, heyecan or uyarılma. Amazed, hayran. Serious, ciddi. Are you serious? Ciddi misin? Ciddi, serious misin? Are you? Surprise, surprise. Surprised, şaşırmış. She is surprised. O şaşırdı. Grateful, minnettar. Cheerful, neşeli. Jealous, kıskanç. She is so jealous of her. Onu çok kıskanıyor. Onu to her çok very kıskanıyor. She is jealous. Tired, yorgun. Take rest, you are tired. Dinlen, yorgunsun. Dinlen, take rest, yorgunsun. You are tired. Calm, sakin. Don't worry, be calm. Endişelenme, sakin ol. Endişelenme, don't worry, sakin ol, be calm. Attitude, tavır or tutum. He is showing attitude. Tavır gösteriyor. Tavır attitude gösteriyor. He is showing. Shy, utangaç. Entertain, eğlendirmek. Proud, gururlu. We are feeling proud. Gurur duyuyoruz. Gurur, proud, duyuyoruz. We are feeling. Guilty, suçlu. Sorry, affedersiniz. Comfortable, rahat. Uncomfortable, rahatsız. This sitting area is comfortable. Bu oturma alanı rahat. Bu this oturma alanı sitting area rahat, comfortable. Honor, onur. It was a grand honor. Bu büyük bir onurdu. Bu this büyük grand bir onurdu. It was grand. Hopeful, umutlu. Hopeless, umutsuz. Curious, meraklı. Exhausted, bitkin. Wonderful, harika, şahane or şaşılacak. Reject, reddet. Behavior, davranış. Patience, sabır. Impatience, sabırsızlık. Promise, söz vermek. Always keep your promise. Her zaman sözünü tut. Her zaman always sözünü, your promise, tut, keep. Reaction or response. Reaksiyon or tepki. What was her reaction? Tepki neydi? Tepki, reaction. Neydi? What was? Respect, saygı. Disrespect, saygısızlık. Never lose respect.
Asla saygı kaybetme. Asla never saygı respect kaybetme. Don't lose. Concern ilgilendirmek. Decision karar. I couldn't take decision. Karar veremedim. Karar decision veremedim. I couldn't take. Complain şikayet. Never do complain. Asla şikayet etme. Asla never şikayet complain etme don't do. Imagination hayal etmek. Let's imagine. Hayal edelim. Hayal imagine. Edelim let's do. Suffer acı çekmek. She is suffering for long time. O uzun zamandır acı çekiyor. She uzun zamandır long time acı çekiyor. She is suffering. Insult hakaret. Confused şaşkın. Sick hasta. Weird or strange tuhaf. Afraid korkmuş. Annoy kızdırmak. Embarrassed mahcup. Ashamed utanmış. Unbelievable inanılmaz. Passion tutku. Ambition hers. Thoughtful düşünceli. Convenient uygun. Feelings hisler. Affection şefkat. Like hoşlan. Love aşk or sevgi. I love you. Seni seviyorum. Now I'm gonna show you how to make sentences using these adjectives. You can express your feelings in two ways. In English, we can say I'm sad, I'm happy, I'm angry like this. But in Turkish, it comes like in one word. Like Mutluyum, I am happy. Yoruldum, I am tired. Memnun, I am satisfied. In the other way, we can express that I am feeling then any emotional or situational adjectives like I am feeling guilty, I am feeling calm, I am feeling afraid, like this. But in Turkish, we can say kendimi hasta hissediyorum. That means kendimi, myself, hasta, sick hissediyorum, I am feeling.